référendum du 30 juillet 2023. Donc, bonne fête de l'indépendance économique, bonne fête de l'indépendance totale et de la souveraineté de la République centrafricaine à nos compatriotes et bonne fête aussi à son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, hein, qui s'est battu pour arracher cette indépendance-là aux mains de nos détracteurs. Donc, voilà, c'est tout ce que je peux dire en attendant les questions, hein, de notre sœur Sista Angola, voilà, et des Centrafricains qui nous suivent. Merci beaucoup. Merci beaucoup à notre très cher compatriote Marcelin Dassira. Désolé pour l'image. Peut-être qu'il va parler, les autres vont monter après. Peut-être qu'il va essayer de descendre après et de revenir. Je préfère qu'il reste là et qu'on parle. Après, il y aura les trois autres qui vont monter. Il pourra descendre et revenir. Peut-être en vidéo, ça va marcher parce que ce n'est pas fini. Moi, j'ai le temps, par la grâce de Dieu, de poser des questions. Marcelin Dassira, l'émission sera en français et en sango. Donc, vos histoires de c'est entre nous là, vous m'enlevez ça, mais tout de suite. Parce que mon live n'est pas fait que pour les Centrafricains. Donc, merci beaucoup. Marcelin Dassira, e baa Monsieur Évariste Ngamana, amu mo tongana coordonnateur zone Europe ti campagne référendaire. Ni laa wala ni laa ape? Ouais, ita ti mbi Sista Angola, mbi pense tënë so mo tene so ayeke taa tënë, mbi pense lani na décision ti 11 juin anommé mbi tongana coordonnateur ti campagne zone Europe. Et puis na pekoni mbi nga kue mbi tene mbi peut ti sara kusala ni mbi oko ape. Asara si lani mbi iri ambeni ita so wungo ti e kue na ya ti coordination ayeke 57 personnes. Et na pekoni e mu aussi a 27 personnes so ayeke asuperviseur. Donc total ti e kue na coordination ti campagne zone Europe, États-Unis, e yeke presque une centaine de personnes so si e yeke sara kua lakue maboko na maboko, lege oko na ya ti aréunion, na ya ti akusala ti e kue na ndö ti aplateforme, e yeke toujours ensemble. Voilà. D'accord. Donc, kozo kiri na mbage tënë ni laa. D'accord. Merci. Donc, Monsieur Ngamana a choisi Monsieur Ndassira et Monsieur Ndassira la faso a choisi e yeke sara ni laa. Au fait, il faut pas dire que Monsieur Ngamana si achoisi Monsieur Ndassira ape. Ala hinga atene coordination ti campagne ayeke aussi ye so ayeke vœu ti a-association. Ala hinga atene campagne référendaire ayeke mbeni campagne so na peko ti so si député Kakpayen ahunda titene asara modification ti constitution concernant mbeni article so angba ti iri ambeni angbere airi tongana gouvernement ti transition. Ndassira Marcelin afaire partie ti akatre association so si ahunda réécriture ti fini constitution. So si akomanse ti manifester na Bangui, so mo yeke wara Front Républicain, mo yeke wara Centrafrique d'abord, mo yeke wara CRCR, et puis mo yeke wara Galaxy. Donc lani e to ndani ti manifester na Bangui, jusqu'à e ga e manifester aussi lani na Paris ge. Na bouche ti métro na nduru na ambassade ti kodro ti e ti hunda. Asara si aleader so kue si akomanse kusala so, gbia ti kodro abaa nzoni que ala kue apeut ti faire partie ti équipe ti campagne, puisque e sara terrain déjà e hinga ayeke tongaso si na gbungo li ti gbia ti kodro na direction nationale ti campagne na zango kundu na sese si amu mbi tongana coordonnateur. Donc ayeke Monsieur Ngamana si achoisi mbi pepe. Singila. D'accord. Donc so amu mo so gbia ti kodro lo yeke au courant ni quoi. Mais mbi pense même a-ita ti mbi so kue na France ge na ala so kue si aduti na ya ti équipe ti campagne. Mbi pense gbia ti kodro abaa liste ti campagne so lo baa iri ti zo oko oko, lo hinga à peu près aso kue ayeke na ya ti coordination, mais ayeke campagne. Tongana laso azo so ayeke na ya ti opposition nga aga ti degapa, ayeke aleader ti ala ayeke choisir ala. Donc je pense que e kue so e yeke laso na ya ti campagne so na niveau ti Europe ayeke question ti confiance aussi. Laa si akota so kodro ti e asara na e. Ok, merci. Faites monter la température, s'il vous plaît. Ala tokua gba ti pouce, na gba ti cœur, na gba ti étoile. Monsieur Ndassira Marcelin, mo tene mo choisir azo, y compris mbi, presque une centaine. Mo ga ti choisir azo ni so, est-ce que ayeke bénévolat wala ayeke kua so asara awe, a doit ti tene afuta na mo zo mbeni kete pata na peko ti kusala ni so? Question ti mbi aussi laa. Mbi pense que ita ti mbi Sista Angola, na temps so mbi ga ti tene, par exemple, mo ti tene mo duti président ti commission ti communication, mbi contacter mo mbi personnellement. Et mbi tene mo yeke présidente ni ape tongana ti kozo patara ti e na mo so e pika, ayeke mo si mo yeke présidente ni ape, mo yeke tongana vice-présidente. Oui. Et mbi na rôle ti mbi ti coordonnateur, mbi yeke sara proposition ti Ti ambeni a-ita so e identifier ala, puisque référendum ayeke affaire ti MCU pepe. Oui. Ayeke affaire ti apeuple centrafricain. Et acentrafricain so si e identifier ala, si e baa ka ala peut titene ala sara nzoni kusala, e sara proposition. Mbi en tant que coordonnateur ti zone Europe, mbi sara proposition. Mais mo baa proposition so ague asi na Bangui, na temps ti nomination, ayeke mbi laa mbi signé décision ti nomination ape. Mais mo ita ti mbi Sista Ngola, mo londo na poste ti vice-présidente, mo laa mo ga président ti commission. Donc ayeke tongana bango ndo ti akota zo ti kodro ti e aussi na ya ti compétence ti zo oko oko ge. Si laso par exemple mo ga présidente ti commission finance. Donc ayeke tongana suite ti kua ti mo so azo abaa ala sara. Donc mbi personnellement mbi consulter a-ita ti mbi so kue ayeke na France, na Bruxelles ou na États-Unis, mbi hunda ala est-ce que ala yeke nduru ti ga titene e na ala e sara kusala maboko na maboko, e za tënë ti MCU, e za tënë ti majorité présidentielle, e bongbi a-association, société civile, zo kue so aye titene kodro ti e asigi na gbe ti ngba si ayeke prêt ti ga titene e sara kusala, lo ga. C'est comme ça mbi consulter azo kue, mbi sara proposition. Et fadeso akota zo ti kodro ti e laa si a entériné ni par une décision. D'accord. Mais ayeke bénévolat wala ayeke kua so ayeke futa zo na pekoni? Question. Mais na temps so e za na sese, e kue ayeke tongana association, e ga ti soutenir kodro ti e, e ga tënë ti salaire ape. Na ya ti décision ti nomination ti e so mbeni article 2 so atene salaire ti mo ayeke tongaso ou mbeni grille salariale ayeke na ndö ti décision ti e ape. E kue e ga ti soutenir kodro ti e, titene e soutenir gi constitution so bénévolement. Mbeni salaire ayeke daa ape, e sara ni ndali ti tënë ti kodro ti e. Mbeni zo oko aga na ya ti coordination ni na Bangui ni na étranger titene afuta lo na pata pepe. Ok. Est-ce que le son est bon? Est-ce que vous m'écoutez? Est-ce que vous écoutez le frère Ndassira Marcelin? S'il vous plaît, écrivez massivement, partagez, parce que ce live-là ne va pas plaire aux ennemis qui vont peut-être le signaler. Mais pompez beaucoup de pouces, des cœurs et des étoiles. Donc, s'il y a des questions, vous pouvez même écrire vos questions ici, e ke diko ni, lo ke ma ni sans problème, mbi ke gue pas à pas na ita Marcelin Ndassira. Donc, mo yeke coordonnateur, mo yeke trésorier pepe. E yeke d'accord na mo. Trésorière ni ayeke Tiyongo Clarisse. Tout à fait. Ok, ga ande. Mbi yeke coordonnateur, so mbi yeke tongana zo so ayeke baa ndo na ndö ti akusala kue. Que ce soit stratégie politique, communication, trésorerie, finance, e za communication, e za kundu nde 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 na sese. So na fin ni, e yeke na cabinet ti coordination so si e yeke wara aremonté ti a-information, adifficulté, anyen kue, e yeke bongbi na niveau ti coordination. Toujours e yeke mu décision toujours na réunion. E yeke sara activité toujours na réunion. Et ayeke mbi si mbi yeke na ndo, na sanduku ti nginza na da ti mbi pepe. Donc e yeke na aussi trésorière so ayeke baa ndo na ndö ti nginza, ala yeke use, mo yeke wara ita ti Tiongo Clarisse so si lo yeke ti lo na mbage ti centre, et puis mo yeke wara ita ti Olga Darma so lo yeke ti lo na mbage ti Paris. Ok, d'accord. Donc, trésorière ayeke use, Ndassira Marcelin ayeke coordonnateur na li ti kusala so kue si ayeke sara. Ma question est celle-ci. Mo tene groupe ti travail ayeke daa. So ti fa que mo créer groupe ti travail, azo tout ayeke na ya ni? E yeke na plateforme ti cabinet so a presque une centaine de personnes kue ayeke na ya ni, que ce soit coordination et puis na superviseur de campagne so nombre ti ala ayeke 27. Donc mo mu 57 personnes plus 27, e kue e fait partie ti cabinet so, e yeke na ndö ti plateforme ti e so si a-information, anyen kue e yeke partager ni titene e sara kusala na ni, e évoluer ensemble. Campagne ayeke du 15 juillet au 28 juillet, c'est-à-dire 2 semaines ti campagne. Ce qui est très faisable à Bangui parce que terrain ti kâ mo peut ti gue ti be ti mo. Na Poto kete zo ague sara campagne na ndö ti terrain, il faut au moins plusieurs semaines à l'avance pour que a-ita aduti prêt tene ague na Nantes, Toulouse, Bordeaux, peut-être amu peut-être leur billet peut-être 1 mois ou 2 mois à l'avance. Campagne ayeke gi 2 semaines. Campagne aga ti londo, e ma tene mo hon ti mo na Bangui awe. Et puis mo gue mo ga angba na e na ni gi 10 jours ti kusala. Du coup, a-ita wara lege tene ague na terrain pepe. Mais c'est que pata ti campagne aga depuis le 30 mai. So gbia ti kodro annoncé tënë ti référendum, wala mo gue na Bangui so mo ga na mallette ti pata, mo gue ti sara nyen na Bangui? Si mo peut tene mo tene na e si ayeke secret pepe. Singila. Oui, ita ti mbi Sista Ngola, mbi ye mo ngba ti franchise mo mingi, nga Ita ti mbi, mbi gue na Bangui senge ape, mbi kue mbi yeke sara kua na Poto. Titene kua so mbi yeke sara laa ayeke aider sewa ti mbi, mo zo mo peut ti londo gi tongaso, mo tambula tongana azo ti gbogbo linda pepe. Mbi pense par ordre de mission numéro 06 ti direction nationale ti campagne so ahunda na acoordonnateur zone Afrique na zone Europe titene aparticiper na mbeni réunion technique et puis na lancement officiel ti ouverture ti campagne. Ni laa amu lege na mbi, mbi wara ordre de mission na le 13, ti mu avion na le 14, ti si na Bangui, ti participer na réunion technique so et ti participer na lancement officiel ti campagne na ndö ti terrain ti PK 12. Mais gongo ti mbi na Bangui ayeke tënë ti gongo, tënë ti mungo nginza pepe. Oko laa, use ni na ya ti gongo ti mbi na Bangui apermettre aussi na e titene na niveau ti France, na niveau ti États-Unis, na niveau ti Belgique, e wara akit tongana projet ti constitution so mbi ga lani na ni so. Titene apermettre na acentrafricain so ala hésiter na ndö ti tënë ti votengo oui, titene ala diko ni, parce que amingi ti azo mo tokua na ala document virtuel, ala yeke na fainéant ti dikongo ni. Donc comme ala yeke gbu gbungu na maboko ti ala so, apeut ti mu na ala motiver ala ti ala diko. Asara si lani mbi gue na Bangui si mbi kiri na le 20. Mais mbi londo na Bangui ti kiringo na Poto, mbi ga na mbeni mosoro wala mbeni ye na tere ti mbi pepe. D'accord. Donc ayeke première réponse mbi doit mu na mo laa. Pourquoi Bangui atokua mbeti ni so, akungba ni so na aérien? Pourquoi Bangui n'a pas envoyé par la valise diplomatique française ni laa? Est-ce que a existé na ye? Non, parce que au fait, azo asara tënë mingi. La diplomatie, c'est autre chose. E yeke na poroso. Ayeke na e so e yeke na pouvoir ti utiliser a-institution ti État na profit ti e ape. Tongana e tene fade e tene bon, adoit ti tokua aye ni na valise diplomatique. Mais opposition kue adoit ti tokua nga aussi, ti lo nga aussi na ti aye ti lo ti nom ni aussi na valise diplomatique, hein. Ayeke duti ande e wani e yeke juge et puis e yeke parti, c'est pas bon. Donc mbi pense référendum ayeke deux camps. Acamp ti aprogressiste so ayeke e, so e ye titene e ye achanger mama ndia so, e yeke sara kusala ti e na lege ti moyen so si e ye veni e bongbi ni. Et acamp ti ala so si atene ani yeke aconservateur, ani ye titene achanger ye ni ape, ala kue ayeke na amoyen ti ala ti ala mobiliser nga ni ngba ti ni, mais e peut ti utiliser a-institution ti État titene aga tënë pepe. Baa ndani laa si mbi gue na Bangui. Et puis ayeke mbi oko ape, coordonnateur ti zone Afrique aussi, lo gue na Bangui. Donc mo gue na Bangui, mo ga sans mosoro? Non, mbi gue na Bangui, mbi tene na mo, mbi tene mbi gue na Bangui tënë ti gongo, tënë ti mosoro ape. Donc mo gue mo ga na kit na mbeti so mo ga na ye so, ok. Bon, ok. Est-ce que mo ti compléter encore réponse mo ni? Oui. Mbi ti compléter réponse mbi parce que mbi peut ti mu anticiper question ti mo ni ape parce que tënë so mingi awu na ndö ti gbanda tere, tënë ti nginza. Et puis personnalité ti mbi laa azo aza na devant ti salir ni tënë ti nginza. Donc ayeke mbeni ye so ayeke très sérieux, mbi pense na ndö ti live so e yeke na rapporteur général ti e so ayeke Sosthène Fungula, e yeke na Salomon Koto so ayeke porte-parole, e yeke na TG so ayeke ge, e yeke na ita ti e so ayeke ti société civile Be Africa Live, ita ti e Ulrich Ngumbango kue ayeke ge. Tout à fait. Et mbi pense il faut titene mbi tene acentrafricain ala ma e nzoni na ya ti coordination so, ayeke coordination so il faut ala zi iri ti MCU daa. Ayeke campagne référendum ayeke ti MCU ape. Mbi veni Ndasira Marcelin, mbi yeke coordonnateur so mbi bongbi azo tongana Union des forces démocratiques, UFDO so Faustin Zamito ayeke daa. E yeke na Mesane réformé so ita ti e ti wali so si lo yeke diko tënë ti nginza, Clarisse Yapelego, lo kue lo yeke na ya ni. E yeke na RDC so si Nzoko Jonas areprésenter, lo kue lo yeke na ya ni. E yeke na agba ti aparti, e yeke na MLPC originel so si ita ti e tongana mbi girisa iri lo ni ape, Gabin, so lo yeke coordonnateur ti MLPC, lo yeke na ya ni. E yeke na En Avant Centrafrique ti ita ti e Romaric Dama ayeke daa, e yeke na association na kota gira. Donc mo baa a-entité so kue so ala bongbi tere ti ala titene ala tene ani ye changement ti fini mama ndia. Ayeke MCU si a organiser référendum titene, parce que MCU a présenter candidat na élection présidentielle pepe, ni mbeni député ape. Donc e so kue e londo na ya ti acourant politique nde nde nde, e hinga tere aussi kue ape. C'est une chance ou une occasion so si e ye titene fade e bongbi tere ti e pour la première fois na mara nombre so titene e sara nzoni kusala titene ndali ti kodro ti e. Voilà, donc ayeke premier so laa. A Lucie aussi Sandoa, AMT, mama. Amama ti Touadéra tongana Lucie Sandoa so ayeke na mbage ti Lille, coordonnatrice ti zone euro, pardon. Mbi girisa lo. A-ita ti e tongana Olivier Nakombo ti association ti lo ni ayeke, a-iri ti aye ni kue Wali Be oko na Touadéra, hein. Et puis ita ti e so fade ti MLP so, lo ayeke Gabin Bending Nambomese. Lo yeke coordonnateur lo, en tout cas mo nda ti lo. Ala baa, donc ala baa a-ita so kue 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 so ayeke kete kua pepe. Et puis ayeke na Ndasira Marcelin ti ga ti mu akota ababa so kue ti rouler na ya ti farine. Et puis titene lo mu nginza ti kodro ou lo mu ye ti campagne lo sara na vie ti lo ape. Donc akota azo ayeke daa, akota structure si fadeso na ya ti acommission mo yeke wara akpingbango amolenge ti kodro. Mo yeke wara na ndö ti commission finance tongana azo aMaxime Piri, na ndö ti communication ayeke ita ti mbi kpingbango wali so ala yeke baa lo, lo yeke aidé lo nga ngia na azo ape. Ramadan Sista Ngola, lo laa lo yeke président. Mo yeke wara na ndö ti mobilisation, mo yeke wara Sylvie Gonessa, mo yeke wara na ndö ti ye so a iri ni nyen? A-ita ti logistique, mo yeke wara Igor Kayimba, mo yeke wara rapporteur tongana so agba ti amolenge ti kodro kue. Et na ya ni, e peut ti girisa MCU ape. Le MCU a été valablement représenté par le secrétaire fédéral so ayeke Martial Benam. Donc e bongbi tere ti e kue so ayeke gi ngba ti référendum. Ayeke ni ngba ti Centrafrique d'abord, ni ngba ti MCU, ni ngba ti mbeni parti ape. Donc ayeke kete éclaircissement ti za na mo avant tene e attaquer vrai sujet ti e ni so. Merci. Vrai sujet ni ayeke tënë ti pata so mo détourné. Atene ngbene kua ti mo na kani kala na peko ti Michel Amine laa si laso na MCU. Ye ti hunda, mo yeke gi nyen na Amine kâ, mo yeke gi nyen na kani kâ, ka si mo ga na MCU zo?